salorata, wato yimoɓe amin je zamanu ɗo jotta? Min nda, min nda Elamin, nda ma nda Amadou Rasta, Amadou Rasta Adamawa, wal alyunal bana. Ok, Alhaji Yusuf Kojuru, ɓe geti. Ok, Monsieur Nourou, mi ɗon be Abdou Beɗaɗo, ɗon nder Bertoua. Mi jagata visite Abdou Beɗaɗo. Ok, sey to min jotti. Merci. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Haa ɗo Mohamed Lamine, promoteur culture, hannde mi ɗon haa leddi Bertoua be Fati Kamer. Mi ɗon be Fati Kamer haa leddi Bertoua, ngam wona ɓacca Fati Kamer, sana on kadi kala laarooɓe amin haa Sel Jam TV pat, Hajja Fati Kamer. To, derɗiraaɓe jamaaje Sel Jam TV, mi hofni mon Fati Kamer mo mooɗon, ɗo wandi be mooɗon, mo on andi. Jama'aaje Marowa mi yottake, jama'aaje Marowa mi yottake, e mi yottin kam mi seyna. Mi sanji de, ta on numa je Yerwata Marwa ɗo feere, nouveau mi waddata fahin. Ok, ok, mi tammi on ndaari Fati Kamer ɗo waɗa be album dédicace maako, waɗa dédicace haa Marwa, o taska album maako to Allah muuyi. E ngam maajum min ɗo galle bo be un producteur qui est là, M Sherif, kanjum on ngiyata Ibrahim Sherif, bo sara on seeɗa. Monsieur Ibrahim, en ɗon haa Sel Jam. Assalamu alaikum. Sel Jam TV, leddi Marwa jamare. M Lamin, mi hofni ma, mi hofni ma ko ɗuuɗa. E mi yetti ma bo be yillaaru je a waɗini min, a yilli amin, wato huunde man seyni amin, wato ɓuri sembe. Wallahi, a ɗo ɓaŋti daraja culture meɗen. Allah senɗo wallu en, yaaru culture men yeeso yeeso. On fuu mon mi hofni mon jamaaje Sel Jam TV. Ok, ok, merci beaucoup. Min ngetti M Sherif, min ngetti Fati Kamer. To Allah mo ndaari image Sel Jam TV. À vous les studios. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, jama'aare Bertoua, e bo mi wi'a jama'aare Fada Sahel. Jama'aare Fada Sahel, hannde bo mi wari yeeso mooɗon, e bo mi waɗana mon albisir, albisir be nanta artistejo, réalisateur, e bo promoteur culturel. Donc o ɗo haajana al'aada meɗen, ɓinngel pamarel haa lesdi Marwa, wi'eteeɗo DJ Lamine, ko bo en wi'a Mohamed Lamine. Ayi, ko moye be no anndiri innde maako. Ngam may jama'aare, hannde o yalti men haa lesdi men Bertoua, e ɓurna fuu o ɗo waɗa tournée haa nder région ji 10 may haa Cameroun, o yilla kala waɗooɓe huunde ɗo al'aada Sahel fuu, o heɓa contact be muuɗum, o heɓa contact be jama'aare yiɗɓe ko laarani al'aada amin Sahel. E ngam may hannde min jaɓɓi DJ Lamine haa nder wuro mon Bertoua, o wari haa plateau Fada Sahel, o yetta yiɗiɗiraaɓe meɗen, fan en amin, e bo o yecca mon deydey ko waɗi o ɗo haajana Sahel, e bo be deydey jahargal kuuɗe maɓɓe, filme, gimi haa nder lesdi Marwa. DJ Lamine, jama'aare Bertoua ɗo heɗiti, ɗo bo maɓɓiti gite, reeni, e bo nana deydey ko a tammi wi'ugo ɓe haa plateau Fada Sahel. DJ Lamine, bisimilla. A jaɓɓaama be warugo nder lesdi Bertoua. E jama'aare Fada Sahel, o wi'ete Mohamed Lamine, mo lesdi Marwa. Mohamed Lamine, ndaa ma ndaa jama'aare maaɗa, fan en maaɗa, ɓe ɗo heɗiti, ɓe bo ɓe ɗo laara, ɓe yiɗi ɓe nana deydey kesa ko a waddani amin nder lesdi Bertoua. Ok, mi yetti directeur Moutar be hokkitugo am wolde. Salamu alaikum, Fada Sahel, mi silmini dow mooɗon. Bana nanɗon directeur Moutar wi, min wonte Mohamed Lamine, promoteur culturel, maana coggo al'aadaaji yimooɓe haa nder gonɗo haa nder reedu Marwa. Hannde bo mi wurtake waɗgo tournéeji, taaraago, laargo ngam lissafi noy yimɓe ɓen kuurata, noy yimooɓe ɓen kuurata, noy tournooɓe filme be ɗemngal Fulfulde kuurata. Ngam man mi arti mi yaali Garoua, mi laari no ɓe kuurata, alhamdulillah, ɓe ɗo kaɓda, Allah wallu en. Fahin mi yalti Ngaoundéré, mi laari noy Ngaoundéré bo huurata, alhamdulillah. Pat ɗum ɗo yi'a yeeso, ɗum ɗo haɓda ni. E hannde min ɗon nder leddi Bertoua. E pat to min ngari haa leddi Bertoua, bana mo annduɗon, fotay min caalo, min njaalay Fada Sahel, fotay min njaalan directeur Moutar. On anndi na sey to mi wi'i on promoteur culturel, ɗum ardiiɗo amin, watta kuuje haa maako jur min ndaari haa min bo min keɓi inspiration, hannde kam min kooci min mballan Sahel. Min wi'a déjà o saali Garoua, Ngaoundéré, o ɗo au niveau de Bertoua, e bo o ɗo continue yeeso.